Арыке, не тыңдап отырсыз? А? Не тыңдап отырсыз дейм да? Пинк Флойд, не болды? Беріңіз тыңдайын. Пожалуйста. Айналайын, мынауың немене бәле? Түрсілдеген, сиқылдаған, қиқылдаған бірге оғыр ма? Нұржан, бұл ағымды, егер білмесең айтайын, психоделиялық рок дейді. Бәсе, мен өзімді сүйтіп ойлағам, психтарға арналған бірдеңе шығарды. Қалай дедіңіз, Арыке, неврологиялық дедіңіз бе? Жоғы, жындологиялық десей лұтшы. Туы, басталды жігіттер, қыздар. Ол кәдімгі Гоатранстан басталған кентерберелық сақна, крауд, рок, пси-транс, пси-бен, пси-фолк, пси-сол, пси-поп деген ағымдар ғой елдің бәрі білетін. Пси-пси деп естімегенді айтып бар екен сізді. Ағайын айтты деме қайдағыны, ес қалдық жақсы жайсаң жайдарыны. Не десең де қазақтай халық үшін Шәкеңнің әр әнінің пайдалыны. Ағайын қызықпайық арзан бөзге, бағалы не бар қолда, бардан өзге. Біреулер жылтырақты жақсы көріп, қоласам тез, түссем дейді нардан көзге. Мұналар лағып кетті демедіңіздер. Тыңдарман шәмшәндерін ерексіздер. Көзінің ағы менен қарасындай, қазақта ел шәмшедей ер егіздер. Болашақ қол бұлғады бізге алдағы. Жайнасын қызылғымның қызыға алдағы. Жасырпақ төленерді бағаласа, бабамның орындалар әзгарына.